Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na ripengrang, ian da·alni koborde, jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian na·simang sakantina jerangan YouTube channel-ko kulina gita sikengachim, na·simangna namgipa kobor ong·a, jekon na·simang phone screen-o nikna gita man·engamo. Ia channel-kon, ia jekon na·simang nikna gita man·enga, ia mandean palenga, na·simang brena gita man·gen. Jerangan YouTube channel-ko kulina gita sikachim, na·simang namnikenchim ong·ode ia channel-ko bri ra·na gita man·gen. Da·o na·simang bini agangipa kattarangko phone screen-o knae ra·angna gita man·gen. Iko jerangan brina am·engachim, bri jakkalna man·gen. Na·song subscriber-koba na·song nikenga aro dollar-koba na·song nikenga. Video-rangko upload ka·gija roengasa, ia video-rangko upload ka·gija roani giminsa, iarang reach-rang down ong·e roenga. Aro upload ka·ode views-rangba namen namangaiachim, indiba upload ka·gija anga somoi dongja galsibite roenga. Jerangan ia YouTube channel-ko ra·na sikengachim, na·song ra·e contact ka·na man·gen angna. Screen-o na·song phone number on·atenga. Damrangkode anga video aganjawa, na·songna phone ka·o aganataigen de. Sakantikon mitela aro share ka·atchipbo. Jerangan ra·e jakkalna sikengachim. Mitela.